Bwskango Lok Sabha chongmani swkango obono twino BJP bodolrok nokhorwi thangkha yang ayang borokni guti sajoknani bagwi. Amtwi kheno salbrumno oro yakhe oro, aro yakhe oro panda tei joining pandarok khlaimani nukjagwi tongo BJP bodolni. Tinibo amtwino kokti salo Dhalai hangkorni bisingo khopjak 47 Ambassa Bidhan Sabha achukthaini bisingo kwlainai Donsing Ruaja parao tini Tipra Motha bodol tei CPM bodolno khobwi TMC bodol yakalai tini 22 family ni 54 voter Tipra Motha tei dui family ni char voter CPM tei ek family ni dui voter TMC bodol yakarwi tini BJP ni saklom tola phaimani nukjakha. Tini borokno amtwi kheno lamsogwi naharkha BJP bodolni bana rimani bisingtwi khlaiwi 47 Ambassa mondolni Jonojati Morchani achukphang Rotish Tripura tei paithago bo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi sawi khwnarikha, tini CPM, TMC tei Tipra Motha yakarwi phainairok Modi jino hamjagwi phaikha tei BJP ni samung humungno chajagwi borok CPM, Tipra Motha tei TMC bodol yakarwi tini amtwi kheno borok BJP bodolni bana tola phaikha hinwi sawi khwnarikha BJP 47 Ambassa mondolni Jonojati Morchani achukphang Rotish Tripura. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharatiya Janata Party zindabad! Zindabad, zindabad! Khulumkha, Dibo jorani jotono no hambai yapharo. Chwng tini 47 Bidhan Sabha ontorgoto 67 number booth o Donsing Ruaja parao tini chini BJP ni kaisa panda wngkha, joining panda. O panda o chwng tini Tipra Mothani, CPIM ni ebong TMC ni chini je takhuk tei bukhuk song borok tini oro chini BJP o kha bai khuk bai hamjagwi jogdan khaikha, chini Modi ji no hamjagwi borok jogdan khaikha, ebong tini je Tipra Mothani jara BJP, jara BJP o hamjagwi jara phainai rok borok wngkha 22 poribar o 54 voter, 22 poribar o 54 voter borok Mothani phaikha, ebong CPIM ni phaikha dui poribaro charjon voter ebong TMC ni phaikha ek poribaro dui voter. Total 25 poribaro 60 voter tini Bharatiya Janata Party, BJP no hamjagwi, Modi ji no hamjagwi, chini samung, BJP ni samung tamung no hamjagwi borok tini BJP o jogdan khaikha.